Nih warnanya apa teman-teman? Merah. Lampunya putih. Ih. Halo teman-teman, sekarang Kenzi mau main apa? Skuter. Bukan. Skuter teman-teman. Ya. Halo teman-teman, sekarang Kenzi punya skateboard karakter Superman. Spiderman. Sama mobilan oleh kontrol. Remote control. Kita buka dulu ya. Wow. Itu udah ada baterainya. Itu nggak bunyi ya deh? Ini minggilin. Teman-teman, lihat deh. Ini kalau mati tuh. Oh, ada lampunya. Dia ada suaranya nggak? Coba. Aku lihat soalnya ini. Oh. Ini warnanya apa teman-teman? Merah. Lampunya putih. Oh, jadi ada suaranya nggak? Tidak ada. Oh, nggak ada Adanya suaranya. itu. Oh, adanya yang ini. Nih, LED. nih, coba aja teman-teman. Iya, cuma yang ini nggak ada remote-nya ya? Ya, ada tadi. Jadi harus pegang yang ini. Ini cuman bisa, cuman dia bisa dimasukin juga lagi. Disobek dulu. Kenapa disobek? Nah, dulu aku mau coba ke teman-teman. Di dalam teman-teman. Ya. Coba masukin. Yes, saya di dalam. Ya gimana, itu mah bukan dimasukin namanya. Kecil ya, Dek? Iya, kadang gede sudah ditabrak. Ini bisa dabrak nih. Iya kan teman. Ini Coba dijalanin, jalan nggak? kan gelap. Kalau ini yang di dalam Maria. Yang merah di belakang, yang hitam di depan, jadi didorong. Ya, bisa kan? Coba ada di sini. Yes. Ini. Ini susah kalau kayak ginian. Gak bisa di sini ya. Pipi percet. Enggak ya? Ya teman-teman, ini dia. Coba dari sini. Sambil ke sana. Ini oleng. Sekarang
teman-teman, sekarang Kenzi mau main apa? Skuter. Bukan. Skuter. Ya. Terus ke sana dulu ya, teman-teman. Kayak Spiderman dong begitu. Iya. Ada mainnya begitu ya. Ngejengkang nanti.